Gerçekten bu bir canım Türkiye'm haberi değil mi sevgili seyirciler? Vallahi billahi ya. Horlama ya. Horlama kavgası, kavga savaşa dönüştü. 60 kişi taşlarla, sopalarla, onunla bununla birbirine girdi ya. Böyle bir şey. Asıl dünya haberi bu ya. İnşaat işçileri yatıyor. Barakalarda. Ya. Bir horlama var. Tamam. İnsanlığın problemi horlama. Demek ki uyutmuyor. Tamam. O gün uykusuz bir şekilde geçti. Ama sabah kahvaltısında devam ediyor. Öğlen yemeğinde kavgaya dönüşüyor. Akşam yemeğinde savaş çıkıyor. Böyle bir olay var mı? 60 kişi. Ya birisi kenara çekilip ya manyak mıyız biz demiyor ya. 15 adam yaralı. Canım Türkiye'm. Öpüyorum seni.